at ang hiraan tuno dihin palubo kanilaw akan ninang hino ngayon kayo lang ang dagri ni tay ya ngayon aya-aya ko kay maap dahin pulo ko kuy pulo udoh ko ake kulang dap ngayon pulo pahaplah na kami telo ni pulo putaw na man ngayon pulo kami telo putaw na ha lang nyata kami telo ninang ni.